Deftere annabi Jafaniya. Jafaniya waɗi jamanu maako sarel ngel laamu Isra'iila fombinawu ngongu les Juda heewi do'ere yeeso Allah. Laamiɗo Josaya o habdi ngam o wadda mo'inki nder leydi ndin. O itti gunkiji, o nyiɓitake haykaliji to ɓiɓɓe Isra'iila jagganto Allah go'oto goongajo. Amma ɓiɓɓe Isra'iila njaadake goɗɗini nder jagganaci gunkiji, waylitoyki ɓe daga jagganaci gunkihon ko'on ɗum saɗɗum. Ɗum waɗi Josaya mawnini hoore maako faa ɗum waddanimo mayde nder fiilire konu. Sarel ngel o darti ngam o honda e Babilanko'en. Jafanaya yaadake yi'i ɗu'um nder wahayu duuɓi ɗuɗɗi gutiɗi. O waggini ardiɓe Urusalima e nder deftere nde'e o hutiniri jimi ngam o holla ɓe ko waroyta. Jimi maako o sendiriɗi geɓe tati. E arande o hori hakkilo maako dow yimanki nyalde Jemirawo nde o waddata kiita maako dow Juda e Urusalima. Yeɓre tataɓre o meti dow kammunde garaynde dow leƴƴi koriiɗi e Urusalima e iri kiita ka Allah waddata. O fuɗɗiri dow yeɓre arandere, o meti nder deftere fuɗɗode surawol 1 dow mboɗendam Jemirawo e no o siryori hu'unde go'o go'o. O waɗi jemma e nyalowma, o waɗi boɗɗum e kalluɗum e wondi, jam ɗum jooɗi. Ta nyamri yeeso e janguki, a famta e Jafanaya emo hutinira jimi maako e bawɗe ngam o holla goɗɗum dow Urusalima e duniyaaru fuu no ɗum re'irta gariije ɗe fuu e kooti jagganaci gunkiji ɗi Kananiyanko'en. Allah bo no sankitayɗi e ardiɓe gariije ɗen ɓe ganyi goonga. Huwoɓe dow seede fuu e mbaɗa siya goonga, e ɓe jaɓoya nyamandeji, e ɓe mbi'a e ɓe jaɓoya ɗe ngam ɓe nyiɓa hoggo pilingo gariri. Jafanaya hutiniri jimi maako ngam o holla ɓe ko waroyta dow maɓɓe. Emo wi'a ɓe honoɓe sembiɗɓe wawɓe konu ɓe ngaray ɓe kalka Urusalima. Ɗum ɗum hayɗinte. Jafanaya mettayi dow honoɓe Allah, ɓe ngaray ngam ɓe tabbitina kiita Allah. E ɗo en pamte ko annabijo Mika e Habako wi'i dow Babila. Amma Jafanaya o metayi dow majum. Emo hossa hoore haala hoore haala no ollo laamorto, o umminay garije, o bo do'ayɗe. Ɗum hokki Jafanaya hammude na Urusalima. Urusalima no hultoray. E timmode jimi maako o noddi goɗɗo daga nder Urusalima o tefay Jawmirawo. O wi'i o hebbitinay hoolaare Isra'ilanko'en, yimɓe koriɓe fuu no tuubay. E nder yeɓre ɗiɗaɓre Jafanaya hori hakkilo maako dow leƴƴi koriɗi Juda e Filibiyanko'en e Mowabanko'en e Amoranko'en fuu Asiriyanko'en. O wullake ɓe ngam hallende maɓɓe e siya goonga e mangu hoore maɓɓe. Ɓurna maɓɓe Babilanko'en no nyamayɓe e konu, ɓe njanay nder jungo maɓɓe. Ɗum ɗum kayɗini ɗum dow lenyol ngol o meti e timmode. O subti Isra'ila e Urusalima. Emo ɗon bo no ardiɗo ndeno annabijo, ndeno ardiɗo diina Isra'ilanko'en. Ɓe ngala goonga, ɓe halluɓe, ko nde ɗum Allah suɓiɓe, amma ɓe gannoraki e maako non no yimɓe gariri ndin ma mba'i. Ngam non yeɓre nde timminiri e ko Allah siryi. O wi'i o moɓtayɓe nder leƴƴi duniyaaru fuu e Urusalima, o rufanoyeyɓe monnere maako e kiita maako. Aadilaku Allah wulay bano hiite, ɗum nyamday ko ɗume hakke gonɗum nder leydi maɓɓe. Hakkeji maɓɓe ɗi'i ɗi keewi leydi ndi. Ɗum waddi en yaaki timmode deftere nden nde timminiri e kayɗini ɗum. En keɓtay hiite iboyayge daga to Allah ngam kiita maako, nge wari ngam nge halka yimɓe ɓe hallende, ngam nge rimɗina leƴƴi e Urusalima. E ɗo en ji'i Allah e wi'a o yamɗitinay leydi ndi, o rimɗina ndi daga to wanwanɓe wonɓe nder leƴƴi duniyaaru, wanyoɓe ko Allah yiɗi, bonnoɓe iyaalu. To o rimɗiniɓe, ɓe ngaylitoto, ɓe ɗala hakkeji maɓɓe, ɓe nodda inde Jemirawo. Ɗum waddani en wongo nyumo alkawal ngal Allah waɗanno Ibrahim nder deftere fuɗɗode surawol 12. Jemirawo no heɓe laawol ngol barkinirta leƴƴi duniyaaru fuu hawti e Urusalima. E ni deftere Japanaya timminiri ɗum rimɗinay gariri gondi saka leƴƴi duniyaaru. Allah wonday e maɓɓe, o rimɗina garije ɗen. Yimɓe hooliɓe Allah fuu ɓe lestinay ko'e maɓɓe les moƴƴere Allah, ɓe jimay jimi seyo to Allah. Ko ɓurata hayɗinki en ɗo woni o wi'i en Allah e hoore muɗum woni jimol ngol o yiɗi jime. Jewmirawo joɗɗoto e meɗen, o seyoto e meɗen nder jimi ɗi seyo. Jafanaya wi'i e timmode deftere nde'e o holli en gondi ɗowdi kayɗinidi dow Allah no hawritirta iyalu maako sankitingu nder duniyaaru wongu hakkunde yimɓe ɓe ngalana yebruɓe ɗum teddinayɓe, ɗum hokkayɓe bigeeje ɓurɗe mangu. E non o timminiri deftere nde. O hokkiye wonde hoore haala. Deftere Japanaya woodi gonɗi ɗowdi nde aadilaku Allah e yiɗde maako. Dow mayre annabo en fuu meti. Aadilaku maako, yurmede maako, e no o renirta, e no o hisnirta duniyaaru daga to jungo yimɓe halluɓe, ɓe ngala yurmede. Jewmirawo muñanta ɓe hallende, ɓe jurminanta woɓɓe. O wadda e aadilaku, o hesɗitinay duniyaaru ndu, nden ko moye joɗoto nder seyo e welwelo e jonde jam e nder yidde Allah. Ngam noon Japanaya e fooɗa hakkilo meɗen ngo so'o dow Allah e jikku maako. Ko Japanaya yiɗi ɗo ɓe jogo jikkuji Allah ɗiɗi ɗi, aadilaku e yidde. Ko yiɗi keɓten woni kammunde ngam duniyaaru garaynde ɗo yeeso. Kanjum woni ko deftere Japanaya sawi.